Laj liaj tau ob hnub no, hnub no tuaj hnub thib peb os. Xyoo no liaj fab fab thiab tsis muaj tej nyuj tej twm los noj tej niag nyom tej no ces xyoo no hub xwm tau tias laij liaj sab tshaj plaws thiab laij nyuaj tshaj plaws na, laij tau ob hnub, hnub no hnub thib peb yom, hnub thib plaub yog puas tsaug tag. Uas txhua niaj txhua xyoo mas muaj tej niag tsiaj no los noj tej niag nyom no ces nws luv luv yom, ces nws tsis tshua daig khais. Xyoo no ces daig khais thiab laij liaj sab tiag tiag xyoo no. Uas kab tib mas peb cov liaj mas laij ob hnub thiab ib tav su xwb na. Ho yog rau rau siab ces ob hnub xwb yom, yog tsis rau siab ces ob hnub thiab ib tav su ces tag yom. Tiam sis xyoo no ces ntshe tau yog plaub hnub thiaj tag. Muaj dab tsi? Peb laij tau ob hnub, hnub no hnub thib peb. Hnub thib peb. Puas sab thiab? Sab, caj npab ces mob nco nco, xav kom muaj ib tug tuaj pab kawg li no. Kuv tij laug wb ob leeg xwb ces ib tug nyuam qhuav mus hloov kiag, nyuam qhuav so, twb so tsis tau txaus tiam sis tus tod twb sab sab, koj rov qab mus hloov kiag xwb no yom. Ces ob leeg xwb ces yeej tsis sab tab sis kawg cas pes no yom, kawg yeej muaj ob leeg thiab yom, ces kawg ob leeg maj mam ua tsawg hnub los kawg kav liam. Koj laij tsis los? Qhov no yus mus yog ib tug txiv neej yawg muaj zog khov khoo no yus twb mus ua twb tseem nyuaj, twb tseem yuav luag tsis laib, yuav luag tsis laib no. Ces yog tias cov me nyuam hluas nyuam qhuav loj tuaj ces haj yam tsis laib, rau qhov nws fab fab. Ces lub tsheb ces daig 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 daig, yog koj xuas khai twm, khai twm mas tsis daig tab sis khai twm mas nws laij qeeb dhau lawm, siv sij hawm ntev heev mas tag tab sis nws tsis tshua sab yus mas tab sis nws noj sij hawm ntau, yus li muab yus kiv mus kiv los kiv mus kiv los ces yus sab mus nkaus li rab khais yias no na. Ces ob tug me nyuam tub no hmo koj thiaj tsis cia lawv laij os. Yog li ntawd ces hnub no yog hnub thib peb lawm na, ces ib yam li kuv tus txiv hais os, txhua txhua xyoo ces laij ob hnub ob hnub ib tav su xwb na yom. Ces xyoo no ces kuv los nrog lawv nyob ces lawv laij plaub hnub nkaus ces lawv muab kuv tha tuaj tom liaj no plaub hnub ces wb twb pw tau ob hmos tom liaj na. Ces paub tias nqa rab hlau no tau ob hnub no, rab hlau no khawb kaum liaj ces kuj hnyav thiab. Es khawb kaum liaj muaj muaj dej mas dej txaws luaj yus tag na. Ces sab kawg nkaus thiab os, peb hnub no nag hmo ces tshav kub tshaj plaws thiab, tshav kub sab sab kawg hnub no. Cia seb puas kub yam nag hmo, yog tias hnub no yog ntxoov zog ces tej zaum yuav tsis tshua sab thiab, yog kub yam nag hmo ces yuav sab heev li thiab na. Tam sim no ces wb twb noj tshais tag os, ces peb rov qab mus saib kuv tus txiv lawv thaim liaj dua na, hais tias hnub no lawv laij tas li cas thiab no na yom. Ces yog li ntawd peb mus ua ke nej yuav caum kuv peb pais ua ke os. Ntawm no yog peb cov yub kab os, ntawm no na, peb cov yub kab no peb tseb yog ob zes, zoo li nws kuj tsis tshua tuab thiab nws muaj tej koog tej koog ib yam li no thiab na yom, rau qhov peb muab tsau tau nws tuaj kaus tsis tshua, tseem tsis tau heev ces peb cia tuaj los tseb lawm ces nws thiaj li muaj tshuav tej koog tej koog zoo ib yam li no. Nej pom no nws tsis tshua tuab na, ces tej zaum peb twb tseb muaj ib yam thiv no thiab pom, twb loj loj ib yam li nej pom no thiab, yog ob zes na. Ces qhov no tag nrho mus rau nrad ces yog peb cov liaj tag nrho qhov no na. Qhov nej pom no ces yog tag nrho yog cov liaj na, qhov no na. Cov liaj no txhua txhua xyoo kuv tus txiv lawv ua ces hais tias tau li 80 90 hnab tej no thiab na yom. Ces xyoo no kuj yog thawj xyoo uas kuv los nrog lawv ua na, kuv los nrog lawv ua daim liaj no xwb. Xyoo no rov qab mus txog lub caij hlais nplej seb peb yuav hlais tau pes tsawg hnab na yom. Ces kuv mam li thaij rau nej saib hais tias xyoo no ne thaum peb cog, peb ho cog li cas thiab thaum peb hlais nplej ne xyoo no peb cov nplej peb tau pes tsawg hnab no na. Rau qhov tias xyoo tas no ces kuj muab faib, peb qhov liaj no ces faib yog ob tsw ua na. Ces xyoo no ces peb ua tag nrho lawm xwb, xyoo no na, peb ua tag nrho lawm xwb ces nws yeej ntau tsawv thiab, 1 hais taj, los yog 1 hais taj ntau me ntsis ntawd no na yom. Ces ntawm no ces yog thawj thawj xyoo uas kuv tuaj, kuv los nrog kuv tus txiv, kuv los yuav kuv tus txiv na yom, ces kuv los nrog lawv ua liaj. Xyoo no yog thawj thawj xyoo xwb os. Ces kuv niam tab tom khawb kaum liaj nrad ces tam sim no kuv tus txiv lawv los thaiv liaj ces kuv coj nej mus saib lawv thaiv liaj thiab coj nej mus saib niam wb khawb kaum liaj puag nrad na. Ntawm no ces yog kuv niam, kuv niam tab tom khawb kaum liaj, ho tus nqa lub taub nrad ces yog tij laug na. Hnub no ces tshuav tij laug thiab kuv tus txiv nkawd ob leeg laij liaj lawm xwb. Nag hmo ces muaj ob tug peb tug me nyuam hluas na yom, tuaj nrog kuv tus txiv nkawd sib hloov laij. Ces hnub no ces yog nkawd ob leeg xwb na, hnub no na. Ntawm no yog cov muaj cov nroj ntev tsawv tawv tawv no na yom, ces laij tsis tshua tau ces laij ob hnub tau li qhov nej pom no xwb. Yav tas los ces lawv laij ob hnub xwb ces twb yuav luag tag, tab sis xyoo no laij ob hnub ces tau ua no xwb na. Cov nroj no tawv zog thiab cov nroj no nws ntev zog no na yom, ces nws loj zog no mas ces ua rau lawv thiaj li thaiv tsis tshua tau thiab no na. Ces thaiv tau qhov no xwb os. Yog peb muab laij tsis yog, peb muab laij laib thuam nploom lawm ces tsis yog dua lawm. Koj lub koj twb tsis tau muaj sav ne. Koj tsis tau muaj sav. Ntawm no yog kuv tus txiv na, ntawm no na. Tab sis yog koj mus laij hauv ntug no no mas nws hnyav, nws hnyav ces. Kuv coj peb mus saib ib tug me nyuam hluas nkauj khawb ntsia liag. Puas paub khawb kaum liaj os, ntshe khawb ntsia liag xwb os. Puas sab thiab os hluas nkauj? Sab mus cas? Tawm hws lug xwb tam sim no na. Khawb kaum liaj no mas sab kawg nkaus thiab na. Nyob tej ze uas hnub kaum lawv muab thaiv tau ntau zog lawm tshuav tsawg tsawg xwb no ces khawb tsis sab. Ho tej ze twg tias lawv thaiv ces tshuav ntau ces khawb ces sab kawg nkaus li os. Koj xav tias yuav txiv ua hauj lwm haib mus no yuav puas tau os? Yuav tau mas, yuav tau. Tsis yuav los yeej yuav kwv li os. Tsis yuav los yeej kwv li. Yuav ces yeej kwv ces yeej tau. Yuav ces kwv ces tau mov noj, ces tau txiv yuav thiab, tau me ab puag thiab, tau nyiaj tau kub thiab. Tau ntau tsav ntau yam li hos. Ho yog koj tsis yuav no ces koj lawv mov noj, tsis lawv tsi li os. Sab tsis sab? Kuv niam nquag tshaj plaws, kuv niam luaj tej tiv lug lug ntawd. Ces khawb kaum liaj ces luaj ntuj ces khawb pom. Saib mas no nrog peb nyob puas tau? Nyob puas tau? Khuv peb hnub no laus tag li. Tsis npaj tsis pib yus lub neej ces laus tiag tiag ho. Laus ces tsis tau dab tsi lawm, tau tsis yuav li thiab. Thawj toob, thawj toob. Nej sawv daws caum caum Mab Nis na, saib Mab Nis yuav ua peb saib dab tsi tom ntej no ntxiv. Nej kav tsij caum kuv thiab, kuv yuav thaij thaij peb ua liaj ua teb, thaij ua noj haus, peb mus tej zaum qee zaum yuav thooj thiaj qhov ub qhov no kuj tau thaij rau nej tau saib thiab, caum caum kuv thiab.